okorera abana babere bari no barema asenka singa kya goteba nigo barime iyo botako bonene ari tango kutarasa kwa Martin nkano gabo isuki bono muchukorone umusikorona chitenera boye umusiko yibagachibaga kosana no mugakoheroni abana bandi no bakaragacha kabo changu koreta maiso tindi korononye bono mwana yenera gacho mwana tararo kumbo mwana yo igareke bono no twamenyire nerega emyakene uyu no yugo tamtu chagitenere bokonyi bonde mburi yande nkiya nege bwato bokon incho monyene mbwate sukari na presa bigo nchanda bono ngusi no nasingurusia mali ogonkoni omukyobo bwokoligia chibesa chyo mwana enjo gutikokorerwo kumanwa asense ya India nigo yababeirire eguru benene asokonyora chimilioni 4.5 igisebono babolire abasamaria banyare ko basira ile babe bagotoria obugima bwo mwana oyo ngusaba mongonye serikali womenyere tubugima bokon kuruna gachitege gachibesa na temire gutushughulika ngwenda chikonda na tema kumwanira obugima bwa kinasi ngusaba mongonye somo ebo gwanza n'umwana no mukogotinere bona gachakure buya akaenda skuru ko ikakirasi sana ibe akachaka gutwara bukomuno ubwo benduru bona nere na marioga ne yakoni timbo atikene hakindare ko nyoro saitisi buranyare gukoni abana kolipotere seni kiao kiagatembeko roiga ase kenyoro kiabo isuki yotokemeye ward ya Malibe bunge ya Bonchari county ya Kisii letera na igonkoro kwa Dipon Hasanya Mbere ya Butambe nigo yachakire kwiranirwa ase echiro ya Marigiti emeyo yomochie obosongo ayega nigo anyara kwenekiwa no yore omo MCA we ward ya Kisii Central omosike Wilfred Monyenye litukoria rero nekero oboigo bono anyara kose ekero abonchorira abo banyara korokia omugoko bono boigo nekero batebire kusiba kwiraniria serikali ya county ya Kisii mbuya muno asoko banekiria banyara konyora saya bakogendereria no bonchorira obwabo Ika sirio. Ya kurungat. Ini sekita ya sirio. Ya. Waru ini kingin. Ya. Tiga lima ni jual jual nama. Waktu itu mengambil cincin. Atau biar. Ini nama bawahnya sirio. Sirio siapa barang tu sarasi nasabah. Pokoknya biar. Di tutorial dia itu mah kita kisah orang satu. Wabe kira bangina baito be kilo ba yerete itangani ngwa kira His Excellency the Governor Honorable Simbarati asega asia kora akira abantu ba yerete noroche bindebyo sepe amabati ne rorwete ngori tukulia era munabo bisabaye ndoje tuwabe kira abangina gaiga 312 na kira bangina banyolira ba kapitolo ngotaranyora lakini ngoli kitolenjera erinde na barubanyora igo bate biringo mugabana 10 tena kwa sababu gasi akorire gasi nengia na ende njemune representative yayo mu MCO Central na isanekire ne gasi yayengia amuna abo bisabaye baringe ground amune kamati ye chiro babangira abantu biya nabote muna abantu beka nsobya bakore biyasara nabali bale isiko bakonye bintu kolitora ase elinde to babekera adia satu ko no asa ina ro ko ndani ngabera ligabana acha ro seria bangina maria elinde marikiti yito ebe uniform ligaba ngina babi baito onde to tage to ramonto kon tingen kia isiko jos bije maiga omuntu uja oje marikiti ligase serikali yetu account buya mono sanu mheshimiwa Honorable Simbarati gabana yito akogwatira na murenje Mwancho murigire asense meyo nongora butorera ayare asense mo yekionga erinde tuchiko ya nyora ayona yanda mange asinjira engikirano kigima kekoraga chinsa enyekorende ase egeke kirebose kose asichita gachinge nigobono orache ko enyorera kose turache gusanga asense mo yenkwana yeritukeriga ria rero rejuma na ase enkwana litukoria rero nigo turache komotegerera kose turache gusanga nere omo oyore omoteneneri bwekiama kia PLP kose People's Liberation Party musubati musike Martha na boigo erinde anyara gusanga na ayo mwancho murigire gati yari kusebirangira byae igoro yamangana agenderete anna muno asensemo oyobura ikorende asensemo yiga ekionga no to korera
Superstores.